C'akaranda gakomoka ku nkende, nk'uko muza kubishikirizwa n'abahinga muri ico gisata. Nico gituma dusubiriye kandi gutera akama Abarundi bose n'ababa ngaha mu gihugu cacu bose ngo duhagurukire rimwe twese turwanye ako karanda mu kwama twitwararika gukurikiza impanuro duhabwa n'abajejwe kubungabunga amagara y'abantu. Banyakubahwa mwese, umwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye, imbere yo kurangiza twashaka gushimira ubushikiranganji bwo kubungabunga amagara y'abantu no kurwanya ikiza ruhonyanganda sida, hamwe n'abandi bose bariko baritanga mu guhangana n'aka karanda gakomoka ku nkende, ku mwitwarariko n'ubwira bariko barabikorana. Tugasaba abari hano gukurikirana neza ikiganiro kiza gushikirizwa n'abahinga bariko bakurikirana iyo ndwara ku munsi ku munsi, ariko kandi ibyo baza kudushikiriza bitubera icigwa gituma umwe wese mu gisata ajejwe aza gushiramwo ingufu zisumbirije izo yari afise kugira turwanye by'ukuri iki kiza. Iki kiza, nk'uko muza kubibona baza kubidushikiriza, iki kiza duhagurukiye rimwe twese tugashyiramo ingufu nk'izo twasize muri coronavirus, iki kiza nta ni iragamo cyo tugirana, kubera yuko iki kiza kiroroshe kurwanya cyane, kiroroshe cyane mu gihe twese twobishyiramo ingufu. Nibyo kiriko kirarandagata, mugabo ni kiza coroshe kurwanya cyane mu gihe impanuro duhabwa twozikurikiza, umwe wese mu ahajejwe agakaburira abenegihugu bose kwama bikingira iki kiza, kuko turabizi ko turi ngaha twese. Nibaza ko baza kubitwereka iki kiza naho cateye aho dusanzwe dukorera, nta bantu benshi turabona banduye iki kiza. Nico gituma cari coroshe kurwanya. Ariko corona twarabona twese naho dukorera, ujya yagiye, yavuyemwo, yagiye muri quarantaine. Iki kiza rero nico gituma twese dukwiye gushyira ingufu hamwe kugira tukigwanye, dukingire abadusize muri ibi bibanza twicayemwo. Nitubone twe nituriko turashikirwa twibaze ngo kiraba abadusize muri ibi bibanza. Tumenye yuko abo badusize muri ibi bibanza badafise amagara meza, natwebwe nta magara meza tuzoba dufise. Nico gituma badusize imbere ngo tubabonere, dutegerezwa kubabonera kugira vy'ukuri ya magara meza yabo abandanye ahagarariwe. Tukaba tubifurije amahoro y'Imana, kuroranirwa umwanya wose tuza kumara ngaha. Ntihahangama igihugu cacu c'u Burundi, ntihahangama amagara meza ku Barundi bose. Murakoze, Imana ibahezagire.